Mina tervitan teid Saago Valgus Võrumaa keskusest. See on nüüd selline keskus, mis on orienteeritud heategevusele. Ja selle keskuse peranaiseks on MTÜ Hoiame Valgust. Meie sihtgrupiks tegelikult on siiski ja meie põhieesmärgiks on vähekindlustatud perede toimetuleku suurendamine läbi meie tegevuste siis eelkõige Võrumaa inimeste perede. Hetkel ütleme on meie sellises sihtgrupis juba registreeritud inimesi kuskil 80 pereringis. Ja noh, sealt juba tuleb, eks ole, et korrutad ära selle laste arvuga, et need on ikka mitu seda inimest kokku. Et tegevuses vaba, teine osa on meil siis vabatahtlikud. Et MTÜ koosneb kahest inimesest, aga keskus koosneb kümnetest inimestest. Ja need kümned inimesed, kes kuna saab tulla, kes tuleb oma tööajast, kes tuleb peale tööd, kes on töötu, kes on pensionär. Et selles mõttes, et meie inimesed on selle ühe aasta jooksul ka piisavalt palju vaheldunud. Tuleb või patustada, siin on siis köögi. Siin on palju, 2 tundi ja... No osa ruumidest on siin kenasti remonditud, osad veel mitte, et millised on tulevikuplaanid, kuidas see keskus edasi kasvab? Et kasvab sellega edasi, et kõigepealt meie suur eesmärk on siis lõpetada oma remont. Ja kui see tuba nagu näeb enam vähem välja, et on puudu ainult veel arvuti, mis on tegelikult olemas, on puudu veel õmblusmasinad, meie suur unistus, et nurgas seisab sama selline noh, käsimasin nõudajast, siis ootaksime siin tõesti, et kas me saame annetusena tõmblusmasinad või me suudame siiski mingi projekti kirjutada, need kuidagi hankida. Ja siis on meil suur unistus on kööginurk. Et meie terve aastase tegevuse üles on tähele pannud seda, et inimesed on ilmselt ära unustanud, kuidas ennast paremini majandada, kuidas lihtsalt toitu teha sellistest odavamatest vahenditest või kus noh, ära on unustatud need vanad 20 aastat võibolla kasutuses olnud põhimõtted ja ütleme ka sellised nipid. Ja selleks tahame teha sellist korraliku kööginurka, kus me siis tõesti vajame köögimööblit, kraanikaussi, pliiti. Vanas raotava asemele tahaks ka uut korraliku külmkappi. Ja siis saaksime hakata sellised ütleme nii-öelda, et täiesti praktiliselt õppima, et tuleb mingi pereema, kes on näiteks linnavalitsus on öelnud, et see ema ei oska oma lastele süüa teha või noh, sa paned seda tähele lihtsalt. Ja siis ütleme, et aga hakkame koos pusima ja proovime, mitte ainult emad, vaid tegelikult peaks juba 8 kuni, ma ei tea, 15 aastat, kuna on võimalik veel last õpetada, ka neile õpetada lihtsamaid söögitegemisvõtted, et ei ole nii, et me lähme poest ostame valmis toitu. See on meie üks unistus ja teine unistus on laste mängunurk, mis on jääb siis koridori ossa. See tuleb seda, et kui vanemad on hõivatud mingi teise tegevusega, siis meie juures on võimalik võtta laps kaasa ja laps saab mängida mängutoas. Kui on mingi tõsisem tegevus, me võime leida ka vabatahtlike seas sinna lapsehoidja kõrvale. Pikka iga meil, eks ole? Ja tegelikult, kas see saabu valgus on selline, et kui üks MTÜ väsib, siis läheb üle järgmisele. Aga ma arvan, et ei väsi, ei näe.